Gaano ka da, ha? Baby Josh. Ha? Suray. Madidi ka na. Madidi ka na. Madidi ka. Pangayo ka na sa imo nga didi. Madudo. Nasituto. Apa? Master! Aga pala pala. Hi. Nagutom ka na? Nagutom ka na? Ay, surayaw. Hello. Hello. Hello, baby. Hello, baby Josh. Wow, tanawan. Bisi ko to magdudo. Surayaw. Wow, milk. Milk. Wow! Mainom kami milk. Mayo ko, be. Grabe. Ma-drink naman sa milk. Hi. Nampangan niya. Suray. Ay, hindi ka na? Ay, hindi ka na mag-baby. Baby Josh. Baby Josh, hello. Hello, hello. Ay, ma-sleep ka na dayon? Suray. Hi. Ano to? Baby Josh. Sige, bitok, bitok. Hello, baby. Hello, baby. Hello. Hello, baby Josh. Baby Josh. Ano ka da? Ay, na ano ka da? Aba. Aba, nakuha niyang buhok ni Mama. Aba, gusto yung yung hair ni Lola. Uy, Baby Josh. Gaano ka da? Aba, alam mo.